Lê. Ho. Şima şunî kura? Ma şunî Qizlan. Van ki a cenîk zaf rind a. Ele ma şîr beynî hela. Hadi oxir bi. Ya to bero. Şo bera ki lajim. Bêrê, bêrê roş. Şima xeyr amê. Xeyr mîyan de bî. Allah razî bo. De bêrê roş. Allah baş, Allah razî bo ki. De roş. Şima xeyr amê, newe ra. Xeyr mîyan de, Allah razî bo. Xeyr bi şima amê. Dewla babîsî, ma baş. Baş ya. Ez amê mina veyva xo arda tu het. Ti derî yo qal bike. Seme çi ra, çi ca çin o? Çi derca esto, çi derca çin o? Pitikî ca çin o ko. Gedê ca çin o. Gedê ca çin î. De ma jar yo fal ra bonî. De mere yo fal derfîna. Se kena bike wa gedeyîn bibî. Xeyr xo dest bi ca bonî. Bismillahirrahmanirrahîm. Fal xo akena, wexto fal mi vejya şima mi veynenî. Wexto şima mi nêveyna, ay fal, yanî ay çî mi nêvejya. Ma texsîr nêkenî. Wa bedenim şi ti çi vade. Nê, nê, bo tu nêzdî de eyl to benî, o gede salihen to benî, lajek kênek ay Homa zanno. Ên beden to şên beno. Înşallah. Zaf yonan na dedîqodî qal mekî. Şere meki. Elca benî. Zaf tada meki, elca benî. Nê, nê, tada bere nêke. Bu mêrdê tu to ra hes keno. Ama visrî misqa çi, visrî boş ver. Ey tu benî, şima yona mutlî benî. Nê, şima mutlî yona benî. O az da vindena. Bo ti nêvindena, a ti xela mi zî dana. Tamam. Ena dest xo dekena awk mîya, ena dest xo deka awk mîya. Ha, ha. Wa şeş aşm ra pey yo ey to benê vinda çikî ti sera bone. Înşallah ey to beno, heta şaş aşm ra pey. Kî to zawan bo, înşallah merhumay Homa beden şima şên ko înşallah. Înşallah ez qirban jê xo rê dana dana to. Ey tamam, Allah razî bo. Allah pêxember hat razî bo. Hadi xatir bi to. Oxir bo, Allah razî bo. Ma duayê bik deymanê xo bisto to ona ra. Ê de Allah razî bo, daha. Ma beden şima spas şên ko. Allah razî bo. Ayşe. Ha? Ti kura şona? Ez şona înî. Allah barayê to bido Ayşe, Ayşe. Bidine heqê şona. Aw, ti se kena ma? Gulê, ti kure ya, Gulê? Ez ewta, bê, bê. Hele ke yo lajek bîyo. Ma ber zerno bima. E, bîro tarûş Osman noro. Qeynî çi yo? Ya. Eno çi mesela ya? Eno îla ma çi yê? Vano weş ber ha. Xeto vêr wanî ard. La dayê nêno yo, dama. Piyaz wişk var ma ado. Ê, nêno yo. Sima zaza bê sima wişk. Tu nêwen dayê ma se keno yo. Hem bê bor. Ha. Sera. Bir, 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 lez bir, lez bir. Ya lez bir se ben. Sen lez bir, esker yen key ma xirpîyo. Selam aleyküm muxtar. Aleyküm selam. Se key? Weş bî, Allah razı olsun. Weş bî, Allah razı olsun. Se key? Vizir şon daha şî kî Zülfü talebe. Ha. Xeber tu esto? Fire xeber em esta. Belki ama aniden telefonu talebe, talebe belki niye, belki ne demeyecek ya? Ez sarışnana. Ne, ne, ana wa beno, ne kafadan talebe. Ben ma Zülfü ra persî. Acaba iyi, ne? Ne? Garibî. Ne, ne garib ne, ben ma jê ra persî. Ma kokî jê vejê, ben çi guro komî ney nesî, belki mêrdimî jê, belki dewijî jê. Nê dewijî nê, ez sarışnana, ez sarışnana garibî. Ha, tamam, tamam, ma kek Zülfü ame, ma ke vêne şu, ma vêne Zülfü dî, ma Zülfü bêro ta ma yon qal kî. Tamam, înşallah. Tamam. Ama gel tu muxtar safî kî ya. Safî keno, la, la, safî keno, la, xeyle kon safî keno. Tamam. Tamam. E, bir ruşe, bir ruşe, bir ruşe. Ha, darse tamam, yeni bani. Mihemed, bê non pîx ber bê. Hey were kay kes kay mek bê. Edini kayne kayne. Mehmet, tamam babam. E to non ra non pore, pî xo zî ber qirbo. Tabi, pî şo roşe, ki nefes xo bigî. Demê xo bore û pî xo zî ber. Tamam? Mihemed. Ege to de bur. Bur, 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 bajê hazir kerd ey ber. Non bî pey bur, non bî pey bur. Non bî ez pî to hazir kena. Pî xo zî bê şo. Ez ay bîz dekan der xo yê bişo. Mihemed. Bînî, bişondin pêrdê xo, ti yê. Tamam? Hadi laş. Yavaş yavaş şo bî. Cey mal, mal çî mî çi bo. Hadi. Şo de bî şo. Ya, wala. Ya, ma kar ya, ma zor. Ya, wala. O anlam germ. Ya, wala. Îro yemek nan kerd. Ez ama mi çî nan kerd. Şam nan kerd sana. Na şov, na şov, na. Na ya. Ti ümit bağlamış ya bu. Varan vara ki resmen. Wesarî weş vara, newey wesarî, fakat bandî, tîncî dar, te şorna, perîşan. Kimin a vîyareno? Êle ke rind şe nêken, acaba. Aşun key kamên wa? Aşun key kamên wa, ma taqîb kena. Hoş ya, hoş key muhewila. Aşun key kamî? Şun key muhewil. Ê ma taqîb era ma ve şun weyra. Ma boynî ma bek nêşî weyra. Nêşî weyra. Veynî, yo te yo gelî ray kele veyn çi beno ya? Ha, ma veyn, eka veyn. En xerîbî telebe ya. Yok. Ya sarê ma teşxele fîrenî. Ay, awa ena şun, agerên yên weyra. Muxtar otel mi? Muxtar vaj nêweş o, pîzece şun. Ay. Bekçî, muxtar kura o? Muxtar nêweş. Nêweş ma, bırak ya xeste. Muxtar va ay ki xerîb ome dew xeber bidime. Muxtar otel. Nêweş. Cendirme bir. Be, bekçi otel, bekçi gidip. Cendirme bir ki ma bu insan, ma bu insan, çi cevap veriyor? Ma kusafî ki. Ma ben ya şu ki. Muxtar zaman. Yunus, ben ne abi verdi, zor durum bir verdi. Muhtar! Buyurun komutan. Burada tuhaf şeyler oluyor. Vallahi komutan, ben haberi yok. İnanayım mı? E, inan komutan, vallahi olsa ben haber veriyor. Burada teröristler geliyormuş. Vallahi komutan, ben haberi yok. İnanmamı mı bekliyorsun sana? Vallahi komutanım, ben gelse gelse ben sana haber veriyor. Bu sana bir daha şans vermem bak. Son şansın bu. Evet, tamam komutanım, sağ olasın. Aksi tamam. Takdirde bilirsiniz yani. Yakarım bu köyü. Tamam komutanım. Vallahi ben haber veriyor. Yürü. Yürü. Bekçî. Ha. En muhtar şîyo kura? Muhtar mi ra va şono qereqol. Eya muhtar şî se qereqol, gerek ti safî kî. Na ra gerek ma jîna yew çî vajî. Pekî, bekî in şar vun ma seme jîna ma ini mucadele keyn, ma don pêr na keyn. Ma seme jînî îhbar bikî. Ela ma îxbar nêkeyn se ma se keyn? Ela hem gini ma yo qal dêr vaj. Ela ma îxbar nêkeyn jînî. Ma vun o tara ome direkt şî koya. Ti înan kenî dewlet ena zûra ma înan biko? Înan bikî nêkî, ma ez kona wa vajî. Ma în se keyn? Raşt o la. Ma ez ko şîr vajî. Ya înan bikî nêkî, ma în se keyn? Ya raşt o la. Raşt o. Çare ma. Çare. Ma zî ko vajî. Ma zî ko vajî. Yanî ma se keyn? Ma se keyn? Ma da çi çin? Ya ma yê xo von. Niştî ma niha bikî, ma vajî şima çînî vajî. Şima ma bikî, enderê ma kutî, enderê însan. Min barê ma vejîn. Ya? Ê, ame ma xeber da şima. Ha. Muxtar mi ra vun, bekçî veyndi vaj dewijînî, êro inu gure ene wa ma siba yew ca pêsîya. Gure mi inu. Gure hevre, gure yüklemiş mi mekî. Ma vêşan bî wila. Vêşan bî. Tu aku arda? Zar kura o? Bide, bide, hele bide. Ama tu. Ha. Ama ki awi aku bu. Yo mêrdek a ay cêra, ez şona tikî no wazena. Bawo, yo merdek ha yeno. A yo telebe yo. Telebe çi yo? Telebe? Telebe, ê hukmat don pêro, vûnî ki ma mudafaa şima kenî. Yanî yo herb o. Herb çin o? Qey herb kenî? Herb ki hukmat rê don yonon yanî. Ha, herb çin o, ê vûn herb o yanî. Vûn ma semed şima ra don pêro û namê jê herb ona o. Inke yeno o tema ra no wazeno. Tim yenî in dewicona no wazenî. Selamun aleykum. Aleykum selam. Şima se kenî, baş î? Weş û Homa razî bo. Şima senîn î, weş î? Baş, Allah razî bo. Ez to ra tikî çi wazena. Xeyr o, vaje, çi est, şima çi wazenî? Wellay, ez to ra tikî nan wazena. Nan şima çin o? No, wellay gedî hamîr ardo, ez tira boyno. Yo nême bide şima, yo nême do amîr bo. Wellay ez to ser tikî bide ma. Tamam. Hon to rê. Allah razî bo to rê zî. De oxir bi şima. Selamu aleykum. Wey aleykum selam hecî. Ti xeyr amey. Xeyr mîyan bo, Allah razî bo. Ti se kenî, weş î? Wa ganê tu weş bo. Ti se kenî, baş î? Allah razî bo. Rehet î? Ma pêxember to. Bê roşe, bê roşe. Ti rê dûr ra amey. Çi esto, çi çin o? Wela weşî ya, çi de xam çin a. Van cendirme amey dew, dew mîyan de xebera to esta çin a? Xebera mi çin a, şima ginî bi xeber bidin mi, ez muxtar o. Şima xeber bidin mi, bê mi, îz Dewijan xeber nêda to, nêva cendirme yenî suke? E, yewî mi nêvato, ne xeber. Bizanay, ti muxtar î, ti gere bizanaynî. Muxtar, şima dewij, şima dî, gama şima dî xeber bidin mi. Mi ra vajî, mi rê zirar o. Siba ma benî kuenî hukmat. Ma îskenê îskence. Selam aleykum. We aleykum selam. Alo. Merheba muxtar. Se kenî, ti weş î? Weş ame ro. Abi. Şima ka çî pê hesê alo? Wela ma çî pê nêhesê. Lezon dew gilî ra hukmat bîyo. Dew mo beytar la. Şima qey pê nêzanî ka? Ma nêzan, ma kura zanî? Hesê ma ginî xebera şima bibo. Nêzanî wela te. Gere o xeber bid ma. Raşt muxtarî ma. E, tamam, ez muxtar im. Bekçî ma, ez ginî bekçî xeber bime ez bid şima. Heqa beno. Ê, ma se kenî? Êre pey şima nişin bê mi şîr dewam mewam, hêgan mêgan yaban. Şima mi ra xeber nî, şima nişin şêrî. Ha. Ya, bak, mi bende mi cigirêno. Ha, raşt o wela. Ya? Tamam. Siba mi zirar o. Ê, ma se kenî? Ya, muxtar im. Ya. Şima şîr bîr, şima ginî mi ra vaj, wela ez şono filan dew, ez şono filan yaban. Ez cay şima bizano. E, raşt o. E, xerîb zî nişin bîrî. E, xerîb zî eynî yo na vaw. Ginî xeber bidin mi. Ya, xebera jî muxtar bibo. La bê muxtar bira nêben, ewre peynî. Dewir degiş bîyo. Hukmat yona wa bîyo. Cendirme tiqo dewon kewtî. Gedê tersenî, gedê tersenî. Kê ma xo xerîpey yo. Ya. Ya. Gedê wextê cendirme vênenî, remenî, şonî, van enî çi yo? Kızım. Yanî o da do, yo kula ki ser bu, ki gin benî fînê felaqa. Hala, hala. Da? Na kula ma ka yasak? Yasak a tabî la. Ey xeber tu çin a? Ne? Da, da. Şoqî xo siyanî. Na, şoqî. Tabî. Na, ginî şoqî bu. Hîn dew şoqî bu, kula hîn hewenê. Bê mi hînî, alo hînî bê mi meşî da ya. Tamam. Bak, şoqî ya şî, bak, xeberan bu, bu. E, baş, baş, bak. Tamam. Ha, la de oxir bu. La de oxir bu, oxir bu. Hadi şima roşen ya. Ha, ma tiya roşen teriknenî. Ha, hadi oxir bu. Tamam. Hacı roş. Vengê tifengan yeno. Kumandanım, hoş geldin. Hoş bulduk. Kumandanım, gel beraber eğlenek. Birazdan beraber eğleniriz. Kumandanım, hoş geldin. Hoş bulduk. Kumandanım, gelin eğlenin. Birazdan beraber eğleniriz. Çavuş, bunlar bir çift sıraya bakayım. Tamam, tamam. Çavuş. Geç sıraya, geç sıraya, geç sıraya, geç. Sen böyle geç, sen böyle geç. Sen böyle, sen böyle, sen de böyle. Muhtar! Buyurun komutanım. Çaylar nerede kaldı? Hemen getirin, emrin olur komutanım. Devam edin, devam edin. Buyurun komutanım. Çay, çay. Çay, çay. Devam edin, devam edin. Devam edin, bakmayın arkanıza, devam. Çavuş, al bir şişeyi, işe içine, götür içine ona bakayım. Evet komutanım. Asker, gel buraya. İç, iç, iç bunu. Haberin yok. Tamam, ver. Ver, ver. Tamam. Devam edin. Allah razî bo. Alo, se kenî, ti weş î? Weş î, wila mi çi dexam çin a. Se kenî, baş î? Ti kura yenî, kura şonî? Ez ena hêga ra ameyim, va ki bir. Ha, ebîyo ta şima ti. Germ ya, zaf germ. Germ o, ye? E, wila ya, zaf germ. Ê, ti se kenî, ti weş î? Wila ma weş î. Gedê medê qom têz baş o? Şükür baş o. Ti kura yenî, ti kura şonî? Wila ez hêga de bîya, xeftê tike îro. Ha. Û ez yine amey germ de. Ha. Û enka ena, tamam, enê eskerî şonî yenî. Ha. Mi va ez erê nêko. Ti erê nêko, hê? Ya, key ti zanî muxtar. Wila, tu edenî esker. Wila esker esto. În telebe ene yenî şonî, beke zerajê ma pîrîn bibo yanî. Wulay, alo, o ta mesela girî her taraf cendirmey de bî. Şima bêta de wa yenî şonî, wula mîr tehlike o, mîr zirar o. Şima ne wa bikes xeber dan hukmatî. Yanî telebe bir şirî. Mîr zirar o. Ma tu ra nêvaşse, yanî gin ti mecbur xeber bid hukmatî. Ti nêvaşse. Ez mecbur dan hukmatî. Tu iz benî. Miz benî nekî. Ma pîrîn benî. Wula ma pîrîn benî, ma yo çözüm gînî gurî veynî. Ma gin yo rar vênî. Ma gin yo rar vênî. Xeber mi ez bizon ke ez dewija bonc pêsîye, tira vajin. Qelbîn sîye, Zeydan sîye. Şima çî pê hesên wa ma pê hesê bo, ma nişnî bir kê xo, ma nişnî kar da bara xo bikê. Ma yona bibo, ma yona bonc pêsîye, hukmat, xebera hukmat bibo, yo xerîb bêro, şêro, gerek ma bizanî. Wala ne, ma nêzan, ma bizanî, tada ma keno. Hukmat raşt o, vonê xerîb şêrî bî, ma ra vajî. Ma ra vajî. Nêzana pê hesê. Se kenî? Sobna weş î? Baş, Allah razı olsun. Durum senîn o? Baş, şükür. Rahat o. Baş. Selamun aleyküm, Xal Mehmud. Aleyküm selam, Yado. Xeyr amey. Xeyr mîyan de. Senîn î, baş î, Yado? Baş, rehet î? Ma rehet. Muhtar! Buyur kumandanım. Çağır köyleri, gelip toplansınlar burada. Emret kumandanım. Gelî dewja. Kumandan ame ota, bê ota ma pêser bê, ele ma ra vono se. Muhtar, inşallah kimse kalmadı köyde. Yok, yok, hepsi bunda kumandanım. Şimdi ne yapayım size? Çavuş, bir çember oluştursunlar. Ve üç tanesi ortaya çıksın, oynasın. Oynatın bakayım. Oynayın bakalım. Oynasınlar bakayım üç kişi. Sen. Devam etsenize. Devam edin. Kimse size dur dedi mi? Niye durdunuz? Oynasanıza. Devam etsenize. Selamun aleyküm Alo. Aleyküm selam. Ini malê xwu, bonê xwu, heywanê xwu ti roşen se, bi mi ez bî. Ti zon, biz de şimdi eyo ti donî se bidi mi. Hadi xatir tu. Selamun aleyküm Alo. Aleyküm selam. Alo, senîn, baş î? Weş, Homa razî bo. Alo, wa pê esê ti hêga roşenî? Ya wela ez in mal xo pîr roşenî, hêga tene nîyo, in hêga zî bo heta ora şono. Wela Alo, hêga o ta mi ra nizdî ya, wazen ti bid mi. E, ez don to, qey nêdan to? E, wela Alo, dest xo bid ma pê bik Alo. E, hadi, ma pê bêrî. Alo, ti zaf vonî? 20 hezar. E, wela Alo, mi zî girot qebul ke Alo. Ez don to. Mi da şi. Homay to ra razî bo Alo. To ra zî razî bo. Wela zaf keyf mi ome, no ta mi ra nizdî bi Alo. Zaf rind bi mi rî. Evet, o to ra xeyr vêne. Homay to ra razî bo. Ti zî paran xo ra xeyr vêne Alo. Înşallah. Homay razî bo. Allah razî bo Alo. Ez in mal in o ta şima pêr verdena, ez in o ta ra xo şona. Ez şima o rar to akerda Alo, ti ês bî, ma se kî? Hey, şima mi ber ma ver ma ra sê. Ma koy ra yenê, ma weşir, ma non wazê. Bicî zere, ma bela şima nêdo. Şîr, solux be şîr ölmüş. Bicî şima non şima bê. Şima şima bicî serê şima mişko. Ma ok bin, ok, ok. Selam onu lela, he? Onu meşme. Şu. Kumandanım, ne oldu kumandanım? Ne oldu? Ne oldu? Tane de kumandan, Allah, Allah koyma. Yürü, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu şey. Selam aleyküm, alo. Aleyküm selam. Se kên, baş î? Wela baş, Homa razî bo. Ti se kên, weş î? Wela baş, Allah razî bo. Xeyr o. Ez pê heseyim. Zaten malê xwu, ardê xwu, bonê xwu roşenî. Mi va ak ti roşenî, ez wita dew de, bid mi ez gêno. Ya wela ez roşeno, ez hinî wazena o tira şêr xwu rê. Ez şona in gedê xwu gêno, o tira vejîyena. Ez wazen jî biroşa. E, biroş ez gêno. Ya ti çand şinî bidî? Wela 20 milyar ez dan to. 20 milyar. E, 20 milyar tena in pes o. Wela 20 milyar perey mi est, milyar dest xwu bi mi. Ma pê benî. Ma yenî, pê yenî ya. 20 milyar ez dan to. 20 milyar. He. Ê baş o. Ê tamam. Mi zî girot qebul ke, siba paran to dan to. Tamam. Tamam. Mi zî qebul ke. Homa razî bo. Tamam. Ma na dîna ra çî fehm nêkerd. Derd û kulî tim ma serî ser de hamey. Eger ganê to rehet nêbo û ti rehetey nîdî se, malê dîna zî ey to bo, pey se kenî? Şo, şo to rê oxir bo. Homay to qezan belana bipawo. Eme. Se kenî? Ay, kam o? Selam aleyküm. Ha. Bê zere bê. Ha. Qey ay gede çi to peşta awa bîyo? Wela bextê ma ra hameydîn bextê. Ber, ber, ber zere ma, ber zere cil ser. Ber cil ser ne? Razî bo. Qey çün çi gure wena wa bîyo şima ra, çi ecêb a. Ino gede qey ena wa kerd şima? Tika kur ra yenê, ino hal çi, ino wezet ina wa bîyo çi ray? O zeka gamine kar ra yeno. Baş. Tikî te roşe. Eka Hesen gamine kar ra yeno. Tikî roş, wêra roş heta şima betley neka teyşanî, veyşanî. Şima yabana ra yenê, şima veyşon teyşan nî la. Nan man cay şima dir esto, şima werdo? Ez to tikî aw biyarî. Tikî do honik fir ke, heta Hesen bêro. kar, goka bêro heta gamine yeno. La şima rayra ra perîşan bî, ena wa yabana ra, ena wa nêbeno ha. Ena wa bind nêbeno, dewlet ena wa kena, ena wa nîyo ha. Afiyet bo. Homay razî bo. Ay kam o? Bê. Misafir ma zî estî. O, Elî, inti ya. Elî amo. Elî, ti xêr amey. Xêr mîyan di bî. Senîn î, baş î? Baş bo, Homay razî bo. Allah razî bo. Roş, roş, roş. Hele roş. Bê, bê, roş, roş. Estağfirullah, roş, tamam. Roş, roş, otur, roş, içinde. Nê man gedan bixelisnî. Wala en geda tene mendo. He. Ay bîn zaten hînî yo nimend. Dew xirabe bîya, zan adir pon ma ra na. He. O cenê mi ti zan kişt, şey, kiştî zî. Va ma, mi eşnawit ki ton şay bên teber. He. Ma bên ti şîn ma rî. Ma gurey ma est, ma şînî bikî. Şiyorî veynî. Ma mêrdim estî, ma şînî pasaport tanıdık şebekey mi esto. Ma şînî to rakî teber. Esto, ay şebeke esto beno şebeke het, telefon akene, ez randevuyan gêne û ez to bena, ay şebeke het, ez şima görüştürmüş ben. Ayo mêrdim mi rê yo hediye ardo, ez daw mi, hediye daw mi, ez don to, to rê yo şans biyero. Homay to ra razî bo. Ina çi ya? Ina yo, wala yo hediye Fransa ra mi rê ardo. Ez don to, înşallah to rê yo şans biyero. Elî. Ha. Ça vore ma şî fotoğrafçî. Tamam. Ma arê konî. Tamam, ma ça bixenî. Ma şî. Ma nêwirî. Ma nêwirî ma şîrî. Ma şî, ha, ma şî. Tamam, ma şî. Hadi. Ma şî. Elî. Ha. Erê, hadi ma şîrî şebekê he. Tamam, ma şîrî. Ma war şîrî? Ma anka war di şîrî. E, ma war şîrî, tamam, tamam. War ma şîrî. Ha. Ma şîrî. Sizinle telefonla görüşmüştük. Evet, buyurun, hoş geldiniz. Ama çabuk kursi ver arkadaşlara. Buyurun, buyurun oturun. Buyurun oturun, buyurun oturun. Abi yemek söyleyeyim mi? Aç mısınız? Yok, teşekkür ederim. Bir şeyler atayım mı? Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hemen çabuk bir su getir kardeşim. Ben sizden evrak istemiştim telefonda. Evet. Alabilir miyim abi? Bakayım bir. Buyurun. Kimlik, fotoğraflar. Bu arkadaşlar gidecek. Amcaoğlu. Tamam, şimdiki evraklarda bir eksik yok. Geri kalan işlemleri ben yarın halledeceğim. Yalnız bu arkadaşların dediğin adrese teslim olmaları için bana 10.000 dolar para vermeniz gerekiyor. Tamam. 5.000 dolarını şimdi alırım. Geri kalan 5.000 dolarını ben size telefon açtığımda arkadaşları bana teslim ettiğin dakikada bana verirsin. Tamam. Gerisini bana bırakacaksın. Sağ salim dediğiniz adrese teslim edeceğim inşallah. Tamam. 5.000 dolar inka bide, 5.000 dolar wextê ma to war ra kenî, ondan sonra ma ez dan bere. 5.000. Evet, 5.000. Kek mi ra kenî? Kek ra kenî. Ez ka bid? Ez ka bid. 5.000 dolar şimdi. Sayın istersen. Tamam. Tamam, gidebilirsiniz. Benden telefon bekliyorsunuz. Tamam. Hoşça kalın. Tamam. Hoşça kalın. Kaldır bu bardakları ya. Kafam şişti ya. Anlatırsan anlat, insan bir türlü kafasına girmiyor ya. Xeber ame, em şo ma şonî. Ya. O cilon xo degiş ke. Ya. O ma şonî. E, baş o, ez çi xo ra da? Pantolon xo pay ke, o paç xo degiş. Şima hîn şonî? Ya, ma hîn şonî. Ha, xêr şima kerde bo. Xatirê to. Hadi oxir bo, şima ser şima ameyî. Ma hîn şonî. Ha, gulê min, mele şima xêr şêrî, înşallah ti öğrenci rind to ra vejîyo, mele şima newe ra agir bêrê şima veyna. Oxir bo şima rê, xêr şima kerde bo. Alo. Ha. Ereba to şona, ma yona bê, ma yona xatir wazî, ma ti şonî. Tamam. Allah rar to akede bo. Belasız qezasız bo, ti cayê xo resî înşallah. Gelin alın size ekmek yiyin. Müdür, ekmeği niye alıyorsun? Buyurun. Versene ekmek. Konuşmayın, böyle devam ederseniz burada kalırsınız. Bak, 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 bak. Bak. Yeter! Böyle devam ederseniz burada kalırsınız. Hacım. Çabuk inin, acele, acele, acele. Acele, çabuk inin. Hadi, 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 eğil, eğil. Eğil, çabuk, çabuk, çabuk. Hadi siz de, siz de, siz de. Hadi, çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk. Eğil, eğil, eğil. Eğil. Ya ben sana demedim bu şapkayı getirme. Çökün, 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 çökün. Ses yok, ses yok, ses yok. Şşş. Evet, burası. Buradan karşıya geçeceksiniz. Kesinlikle ve kesinlikle geri arkanıza bakmayın. Hiç kimsede ses çıkmayacak. Karşıya geçene kadar hiç kimse geri dönmeyecek. Aksi takdirde kim geri dönerse ya jandarma tarafından yakalanır ya da ölür. Anlaşıldı mı? Hepiniz anladınız bunu. Anlamayan var mı? Kimse geri dönmeyecek. Kim dönerse geri ölür. Ölürsünüz ha, anladınız? Peki derin değil mi? Yok, ben kontrol ettim, orası derin değil. Fazla derin değil, geçebiliriz. Bu benim işimdir, ben biliyorum. Her defasında gönderiyorum arkadaşları. Sessiz olun. Hızlı bir şekilde herkes birbirine tutunsun. Küçükler sağlam bir şekilde büyüklerini tutsun. Gel, gel, gel Ziya. Yakalayacaklar ya kardeşim. Ya gel, yakalanacağız. Gel, gel, gel. Git. Git, o gitti ya. Git kardeşim. Sen, ne oldu? Ne oldu? Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz, hadi. Hadi askeriye gelecek, askeriye ya. Askeriye gelecek. Çocuk gitti, gitti, çocuk gitti. Unut, unut. Asılın. Hadi burayı da açsak bitiyor. Burayı da açtık mı bitiyor. Gel, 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 gitti, gel. Zamanımız yok, hadi. Hadi bu tepeyi de aşalım. Hadi, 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 hadi. Az kaldı, hadi burayı da aşalım, tamamdır. Tamam. Burası. Bu tepenin arkasında yol var. Sizi o yolda bir otobüse bindireceğim, göndereceğim arkadaşlar. Benim orada işim bitiyor. Arabaya biniyorsunuz, gidiyorsunuz. Sormak istediğiniz bir soru var mı? Niye İtalya, sen de Fransa? Tamam, İtalya'dan benim adamlarım gelecek. Seni alacak, oradan Fransa'ya götürecek. Beni tanıyor mu adam? Tabii, tabii, tanıyorlar. Ekip, bu ekip işidir. Senin fotoğrafın falan gitmiş, herkes seni biliyor. Onlar gelip, onlar seni tanıyor. Onlar seni oradan alacak. aşığım sonunda. Vay Enver arkadaş. Vay, siz Türk müsünüz? Allah sizi gönderdi ya. Sen kimsin? Ya beni bir şebeke getirdi buraya. Ben İstanbul'dan getirdiler. Fransa'ya götürecekler. Ama bıraktılar burada. Bir haftadır buralardayım. Rezil oldum. Bir türlü gidemedim. Ha, Fransa'ya gideceksin. Evet, Fransa'ya gidecektim. Ha. Fransa'ya gitmek o basittir o. Yok ya, nasıl? Buradan tren alırsın. Vintimille denen yerde inersin. Oradan tren rayını takip edersin ve Fransa'dasın. Vay be, çok basitmiş. He, o kadar basit. Boşuna bekliyorsun. O zaman Allah razı olsun sizden. Sizin zamanınızı fazla kaybetmeyeyim. Dayê çira to ez ardo na dinyayê dayê. Dayê wa mi nê rojê xirabî nêvînayê. Wa mi nê rojê xirabî nêvînayê. Ax dayê dayê, dayê dayê, dayê dayê. Wa ez to rê bimar dayê, dayê dayê. Dayê beno ki kes nêbermeno. Mi rê çimanê xo hîki. Ax, ti bê mi rê lorî biki.